Iako galbo. Anga na·ana bijokba. Ne? De, chakat. Chakat. Jisuni bimungo chakat. Jisuni bimungo chakat. Chakat. Chakat, Jisuni bimungo. Chakat. Anga man·a, aganbo, anga man·a. Mai ong·a, doctor-chi iangara, doctor-chi iangja. Iangja. Mai ong·a ine agana na·kora. Paralyze ong·a ine agana. Na·a ga·aka? Ga·akja. Ku·siani joljol daka. Jumangna nikama nikja? Mamukoba nikja. Nang·o tabisirang dongna dongja? Dongja. Na·silde namen knaemachim? Kna. Janggini, be·enni, an·chingni Nokgipa Gitel Jisu. Jisuko na·a ra·chakbo, ne? Jisuko Gitel dakbo. Jisuko nang·ni janggi tanganio Gitel dakbo, ra·chakbo, Jisu bebe ra·bo, ne? Nang·ni be·en an·sengatani, nang·ni nampilani Isolna gamchata. Indiba pilakna bate, na·a siani ja·mano salgiko man·na nanga. Na·a janggi jokataniko man·na nanga. Ian Isolna dal·batgipa ong·a. To Bible-o agana, mandeni ka·tongo Jisu dongjaode, Jisuko ra·chakjaode, mande janggi dongja. Kristian ong·bo, napolbo, Kristian ong·en, napolen, mande norokchina man·a. Ong·ja. Napolachide janggi jokaniko man·ja. Anga iako aganenga. Ma·siakon batchu. Mande napolachi janggi jokataniko man·ja. Jechio na·a napolwachi nang·ko jokatna man·ja. An·chingko maia jokatna man·ana, Jisu Kristoni an·chi an·chingko jokatna man·a. An·ching ring·amarang ja·chikito, O chiring gamchata, su·srange bokata, chiring gipin degree, Gitel Jisun an·china agre. Ring·ama ring·ja? Mandeni chi ong·ja, a·gilsakni chide nang·ko jokatna man·ja. Napolanide na·a Kristian ong·aha ine mesokani chinsa ong·aode. Nang·ni papko sugalna man·gipade Jisuni an·chisa. Jisuni an·chisa mandeni papko sugalna man·a. Jensalo na·a Jisu Kristoko ra·chakgen, Jisu nang·ni ka·tongni ning·ao Gitel Raja Isol ong·gen, unode Jisuni an·chi nang·ni papko sugalgen. An·chingde maia kahachu? An·chingde bimingna Kristian ong·aijok A·chik a·songode. Kristiande Kristian ring·aijok, cha·aijok, pekaijok. Dakama dakja? Daka. Bimingna Kristian ong·aijok an·chingde. Skango an·chingni atchu gitcham, mamasa Omit Ramkemangde dika chekako wate, ring·a cha·ako wate, kima songa bate olakkiko wate Kristian ong·achim. Jisuko ra·chakachim. Da·oni chasongde gipokko ringjaraba donga, gitchakko ringpilarangjok. Mo, Kristian ong·ani namgni dongjaengjok. Skangode kakket ong·e Kristian ong·achim. Nibo, nang·ni anga an·sengatanina bi·gen, nang·ni be·enni. Indiba nang·ni gisik skanggipa an·sengchengna nanggen. Nang·ni gisik an·sengjokode, nang·ni be·enba an·sengaigenok. Bebe ra·bo atchune, bebe ra·bo. Nang·ni janggi tanganio Jisuko jokatgipa Gitel ine ra·chakchengbo. Jisuko Bible-o agana ra·chakgiparang, Jisuko Gitel songgiparangna janggi re·baana. Uamangni bimingko salgio seana. Ne, na·a giljao napoleming membership ka·mani giminde salgi aigon ong·ja. Bang·a manderang agana a·gilsako jeko ka·a salgioba ka·a, gipade, uade napola membership roll bohiko aganjao. Uade andalani bilko, Saitanni bilko ka·ode salgioba ka·gen ukosa agana, miksonganide. Ne. Uni gimin na·a janggiko man·ade Jisuko ra·chakna nanggen. Janggide depante Jisusa gnang. Darangoba janggi dongja, ne? Nang·ni jakkon bangna. Ne. Ang baksa aganbo, Gitel Jisu, anga nang·o bebe ra·a. Ia somaini bako anga an·tangko uia. Anga papi ong·a. Anga an·tangko jokatna man·ja. Darang mandeba an·tangko jokatna man·ja. Gitel Jisu, anga nang·o bi·enga. Angna ka·sachakbo. Angni paprangko, angni gualanirangko na·a kema ka·bo. Anga gisik pile nang·ona re·baa. Gitel Jisu, anga gisik pil·chongmota, anga papni ramako watgala, anga nang·ko ra·chaka. Na·an angni Isol ong·a, angni jokatgipa, angni Gitel, angni Raja. Anga nang·ko ku·rachaka. Angni paprangna, Gitel Jisu, na·a sichakaha. Aro na·a sichakenba, sal gittamni ja·mano angko jokatna, angna janggiko on·na, na·a chakatpilaha. Da·alo anga nang·ko ra·chaka, aro anga nang·o bebe ra·a. Anga nang·na janggi tanggen. Angni gisikona tomtomani sokbaha. Mitela Jisu, angni be·enkoba, angni an·chikoba, na·a an·sengatpabo. Angni grengrang, angni ja·dilrang, angni be·enni bako, angni janggi gisikko na·a an·sengatbo. Gitel Jisu, nang·ni an·senganiko, nang·ni jokataniko anga ra·chaka. Mitela Jisu. Chakatbo chu. Chakatbo. Chakatna man·ja ong·ja chakatna man·a. Bebe ra·bo. Bebe ra·bo. Angni agana kattako bebe ra·bo. Chakat. Chakat. Jisuni bimungo chakat. Chakat. Nang·ni chanchiako galbo, bebe ra·gijaniko galbo. Ne, anga re·na man·ja, chakatna man·ja, iako galbo. Anga nang·na bijokba. Ne? De, chakat. Chakat. Jisuni bimungo chakat. Jisuni bimungo chakat. Chakat. Chakat, Jisuni bimungo. Chakat. Anga man·a, aganbo, anga man·a. Anga bilak aganbo. Hai, saoba dakchakbo hai, rimnaichi. Iba. De, chakatbo, dakchake nang·na chu. Chakat, chakat, chakat. Bebe ra·bo chu, kennabe. Jisuni bimungo ja·arang bilakbo. Jisuni bimungo grengrang bilakbo. Jisuni bimungo ja·arang bilakbo. Jisuni bimungo paralyze ong·ani re·angbo. Re·angbo paralyzed spirit. Re·angbo paralyze ong·anirang. Re·angbo paralyze ong·anirang. Re·angbo chuni grengoni. Re·angbo chuni ja·diloni. Re·angbo chuni gisikoni. Re·angbo chuni oktangoni. Paralyzed spirit. Come out, re·angbo Jisuni bimungo. Uni greng, uni ja·dil, uni ki·sing koprang, uni jointrang, uni spinal, uni nerve, uni brain, uni lungs, liver, kidney, gimikan bilakchina. Jisuni bimungo, greng anga nang·na aganenga. Grengrang anga nang·na aganenga. An·chirang ja·dilrang anga nang·na aganenga. Bilakbo, an·sengbo, re·rorobo Jisuni bimungo. Bilakbo greng, Jisuni bimungo. Ka·donggijanirang, bebe ra·na man·sokgijanirang, kenanirang, jajenganirang, re·angbo an·chioni. Chel·angbo, Jisuni bimungo. An·sengbo. Joton ka·bo, joton ka·bo. Joton ka·bo, bebe ra·chi. Gatbo, bebe ra·ani ja·kuko gatbo. Ja·kusa, ja·kusa gatbo. Na·a sa·dikako uiame uija? Sa·dikako uiame uija? Aiade, man·aigen, an·chi jokenga, uni miksonganide. An·chi donga. Sa·dikako uia? Aiode, ichiba uia. Dakode, an·chi jokenga. Paralyze ong·kuja. Sawa nang·na paralyze ong·ani agana? Paralyze ong·ode an·chi jokna man·gijako paralyze ong·a. Badia bak nang·o bil dongjaenga. Ja·ama ia. Bebe ra·bo. Ia sa·diko, an·sengtako uiame uija? Ia uiame uija? Achu. Ia uiame uija? Aganbode. Ma·sia ma·sija? Achu? Na·a paralyze ong·ja, ne? Bebe ra·bode, asongbo. Asongbo. Asongna man·a bia? Jisuni bimungo. Jisuni bimungo. Jisuni bimungo. Jisuni bimungo. Bucket ra·ba, bucket. Chisa namenga, bucket ra·ba. Chigal namenga. Chabai. Chigalgen achi. Chigalbo. Jisuni bimungo. Jisuni bimungo. Ja. Ja, an·seng. An·sengbo. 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 An·sengbo, an·sengbo. Greng giu, jadon an·chi an·sengbo. Chi ringgen atchu? Chi ringgen? Ong·jawa, ba·ra dongjama, ripakapbo bini, an·chi bokbakgiparangko. Mitela Jisu. Bebe ra·bo atchu. Kennabe. Paralyze ong·a mande, bang·ako namako chakna jok. Mitela Jisu. Dakchakbo, dakchakbo, chigalna mebia. Jisu, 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 Jisu. Jisu. Jisu, ong·aigen. Jisu, jakadel ong·bo. An·sengbo. Pilak sildengrang chotbo. Paralyze-ni spirit, watekatbo. Diabolni sildengrang watekatbo. Jisuni bimungo jakadel ong·bo. Jisuni bimungo jakadel ong·bo. Iako pengnabe, didi. Transmitter. Jisuni bimungo jakadel ong·bo. Jisuni bimungo jakadel ong·bo. Jisuni bimungo jakadel ong·bo. An·sengbo. Greng anga na·a aganenga. An·chi anga na·a aganenga. Andalani bilrang, witchcraft-ni bilrang, jadu montroni bilrang, beleki dakani bilrang. Jerang Isolni ong·ja anga ra·gala. Saitanni bil gipokko anga ra·gale galenga. Jakadel ong·bo. An·sengbo. Jisuni bimungo. Mitela Jisu. Check, check. Atalni service-ni bonga rajina basenggen, gimbagali china. Isolo bi·masotna. Segeni gita na·ko mitela.